ครับก็ Good evening everyone นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน The Poetry of Soundscapes นะครับหรือว่าในชื่อภาษาไทยคือลำนำแห่งเสียงภูมิทัศน์นะครับวันนี้ผมปรเมศ บุญเรืองขาวนะครับจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับก็เดี๋ยวจะขอพูดถึงเนื้องานเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ Experience Thai and Indian musical instruments combined with electro-acoustic compositions in surround sound format and live visuals explore a variety of artistic styles and concepts in the theme The Poetry of Soundscapes under the direction of Miss Isariya Bamrungphet and TYOY in collaboration with people of ARI. This event showcases a diverse lineup of professionals, including a renowned Swedish composer, a creative Thai composer, a Singaporean wind instrument expert, talented traditional Thai musicians, and modular synthesizer and visual artists. First, I would like to say thank you to Contemporary Art Promotion Fund หรือกองทุนเสริมศิลปะร่วมสมัยนะครับ and the Swedish Arts Grants Committee นะครับแล้วก็รวมถึงเพจขอบคุณขอโทษนะครับและเพจอ่านคลาสสิกนะครับรวมถึงขอบคุณ People of ARI ด้วยนะครับเดี๋ยวขอแนะนำศิลปินทุกท่านก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลย Okay, I would like to invite the artists to play tonight in First, Mr. Jens Hedman from Stockholm, Sweden. First TYOY guest. And second, Mr. Niran Pandian from Singaporean. And Mr. Roman Slokov from Russia. ครับแล้วก็ทีมTYOY member นะครับคุณมาทัศน์มาสูงทรงครับแล้วก็คุณชาติเชื้อสมบูรณ์นะครับโอเคครับแล้วก็กำกับการแสดงวันนี้นะครับโดยคุณอิสริยานะครับโอเคครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้สุจิบัตรนะครับสามารถสแกนได้ผ่านจอที่อยู่ด้านหน้านะครับเป็น QR Code นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยอะไรกันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากคุณมิสเตอร์เยนส์เฮดแมนนะครับโอเคครับโอเค It's open Yes โอเคนะครับ I want to ask you about how is this your project start your project is electro-acoustic right can you tell us about the concept of your works, of your composition, and the way you set up the system for soundscape? Yes. Yeah, I'm working with electro-acoustic music, and that's an art form, a music form that started sometimes in the 40s, 50s, with composers experimenting with the technical stuff like tape recorders and so on. So in electroacoustic music you use all sounds as parts of the music, and you record often with a microphone and treat it nowadays in a computer. You're gonna translate, sorry. I think today maybe no need to translate โอเคครับก็เขาก็เป็นโปรเจกต์ที่เริ่มมานานแล้วนะครับเคยคุยกันที่จิงเกรดก็คือเขาเริ่มตั้งแต่ช่วงยุคประมาณ70-80อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะได้ไอเดียในการทำพวกนี้มาจากเครื่องเทปรีคอร์เดอร์นะครับซึ่งสมัยก่อนเราจะใช้การอัดเพลงผ่านเครื่องเล่นเทปเนาะจะมีระบบที่เป็นเทปอยู่นะครับก็จะมี4 channel 8 channel อะไรเงี้ยนะครับ Yeah, but it could also be sounds, pre-recorded sounds that comes out to the speaker together with instruments playing. So tonight you're gonna hear both things. My electroacoustic music only for speakers, that will be in section 2 of the concert, and in one of my pieces in the last section too. And Mahakit and me, we have composed a piece together for Thai instruments and electronics.
So you are surrounded by 7 speakers. So sounds are moving around also. So, yep. ใช่ครับวันนี้ก็ตัว composition นะครับก็จะเป็นการใช้ sound ที่เป็น soundscape ของเขานะครับวันนี้จะใช้ speaker ทั้งหมด 7 ตัวนะครับถ้าลองดูดีจะมีด้านบนอีก2นะครับแล้วก็มี sub bass ถ้าไม่จำไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมีการเล่นร่วมกับเครื่องดนตรีสดด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับโอเคครับ Do you have some routine to develop your ideas and which thing you focus on when you compose your works? Yes, I do. I often have an idea what the piece is going to be about, and that make me that kind of sets what kind of material I use. So when I compose for an instrument in combination with a live instrument, it's often a lot of sounds from that instrument. So it's kind of a orchestra for the instrumentalist playing. Okay. And do you have some suggestion for the audience to apply some idea if our audience is some composer or the arranger or music producer? Do you have some idea to give for them to apply for their works? That was a hard question. Well, yeah, I think it could be nice to be open for all the sounds around you to see if it could be included in. I mean, if you are composing instrumental music, maybe you are only listening for instrumental sound, but it's a lot of interesting sounds around in the world that you can use as parts of your music. But I think everybody composing music is very open already to listening to everything. Okay, thank you for Mr. Yen. Okay, next. Okay, Mr. Miranjan, could you introduce yourself? Yep, great. Nice to be here. Nice to have you all join us for this evening. My name is Niranjan Pandit, and I primarily play Indian bamboo flutes compared to my other roles as a creative producer and composer. And brought the notion of sound is what that has brought me here today. Okay. What is your instrument you bring to have a performance tonight? Tonight's combo will include the bansuri and venu, 2 main bamboo flutes from the Indian continent. So the bamboos from the bansuris from the northern Indian region, the venus from the southern Indian region. And today's concert is actually can be considered as a history in making, because the role of the Indian bamboo flutes in Southeast Asia has been now popularized, with the bamboo flutes now being an orchestral instrument or being as a soloist instrument besides it playing in a classical setting. This is the very first few time where we play it with modular synths and exploring this integration. For me, it's considered a history in making because at a personal note, I have not played in this kind of setting back in town, back in Singapore as well. So yeah, that's a brief introduction to what Bansuri and Venu is about. Okay, the last question. Which thing you focus on when you have the rehearsal with this kind of band? Because sometimes it's not usually time to have some performance with this kind of band. So I've played in a contemporary music setting where there's fixed scores before, where I can't really get out of that form. And a lot of the music is preset, whereas in this form, it's improvised. However, we need to constantly think about structures and a storyline to be implemented in real time. Where Indian classical tradition, Manodharma, also known as improvisation segment, is actually the DNA of this music. So you will see a lot of parallel today. So during rehearsals, how we did it was, we were bouncing off the parameters of soundscape. So we were exploring some of these possibilities of sound. So Mahakit was exploring different range, different
tremolos or different sounds, and then I will tap that into it, and I realized that I actually can build a story, and the story will change when we perform. So this is my thought process. Okay, thank you to Mr. Niranjan. Next, Mr. Roma โอ้นะครับไมค์มันจะวุ่นวายหน่อยนะครับ โอเคครับ Mr. Roma, could you introduce yourself, please? Hi everyone, my name is Roma Solatkov and I work with a wide range of digital media, but today in particular I'm doing real-time visuals which reacts to sound. Okay, could you explain about your concept of your visual art? For this event, since the topic is poetry of sound landscapes, I'm also working with visuals which can be associated with maps and topography and things like that. But also in my practice in general, I often focus on 3D objects and kind of deconstructing them in different ways, so there will be a bit of that here too. But in terms of my approach in general, I would say for music events, my aim is to create kind of visual ecosystem which would be in dialogue with the sound. Before you start your works, had you ever heard the song before? Some parts, because like a lot of this work is improvisational, so like it's impossible to like know in advance the exact sound. But let's see, I've heard enough to be able to calibrate the system and make sure it reacts. Okay, thank you, Mr. Roman. Thank you. Okay, next ครับให้พี่มอสนะครับคุณมาทัศน์นะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ ครับก็ชื่อมอนนะครับชื่อเมทัศน์นะครับ มาสูงทรงนะครับก็ปกติปัจจุบันแล้วเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับวันนี้ก็มีเด็กๆมาดูด้วยนะครับก็จะได้แชร์ประสบการณ์ใหม่ๆทางด้านดนตรีให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็อีกหมวกอีกใบหนึ่งก็เป็นนักดนตรีชอบทำงานเกี่ยวกับดนตรีร่วมสมัยอยู่แล้วด้วยครับก็ขอบคุณน้องแมทที่ชวนมาทำโปรเจกต์แบบนี้นะครับและครั้งนี้ก็มาเป็นครั้งที่2แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ทำอะไรใหม่ๆซึ่งก็ใหม่ๆเรื่อยไป แต่ละโปรเจกต์ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยครับได้ครับเป็นวันนี้ถือว่าแปลกใหม่ไหมครับสำหรับการแสดงจริงๆค่อนข้างแปลกใหม่นะครับก็ด้วยเป็น soundscape ที่รู้สึกแบบคืออยากให้ผู้ฟังลองหลับตาแล้วก็จินตนาการว่าเราฟังเสียงแบบนี้แล้วเรามีจินตนาการถึงแบบไหนแต่ละคนอาจจะมีจินตนาการไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ประสบการณ์อย่างเช่นเราเคยดูหนังเรื่องนี้มาเราเคยประสบการณ์แบบนี้มาเสียงบางเสียงอาจจะทำให้เรารู้สึกแตกต่างซึ่งก็แล้วแต่ความรู้สึกแล้วก็จินตนาการของแต่ละคนฟังเลยครับแต่ก็เชื่อว่านักดนตรีที่เชิญมาในวันนี้เนี่ยก็จะเหมือนเล่นได้เต็มที่นะครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ไปอาจารย์ชาติเชื้อครับสวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับชื่อต้นกล้าครับแล้วก็ชื่อจริงชื่อชาติเชื้อสมบูรณ์ครับวันนี้ก็รับบทบาทเป็นมือแคนแคนแล้วก็เครื่องเป่านะครับแล้วก็เป็นเปอร์คัชชั่นไทยคล้องแล้วก็ชิงมันจะอยู่รอบๆทุกท่านวันนี้ฮะแสดงว่าจะอาจจะมีการเคลื่อนที่อาจจะมีการ move ไปแต่ละจุดอยู่ใช่ไหมครับใช่ครับโอเคเราจะได้ยินอะไรที่แตกต่างไปจากที่ทุกคนเคยได้ยินฮะโอเคครับได้ครับเรียบร้อยครับสุดท้ายนะเดี๋ยวขอเชิญคุณอิสริยานะครับขึ้นมาพูดเกี่ยวกับการจัดงานเล็กน้อยครับค่ะสวัสดีค่ะก็ชื่ออิสริยาบำรุงเพชรนะคะจริงๆจัดงานนี้มาเป็นที่นี่นะคะเป็นครั้งที่2แล้วก็คืองานใหญ่อีกเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าก็มีแต่แบบศิลปินที่เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะที่แตกต่างกันนะคะก็คือเขาเป็นนักดนตรีที่เขาเล่นไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าผสมผสานทุกอย่างได้อย่างลงตัวค่ะก็เลยรู้สึกว่างานนี้น่าจะแบบทำให้ทุกคนประทับใจได้ค่ะสำหรับคืนนี้ค่ะก็ขอให้ทุกคนเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะขอบคุณค่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มที่โชว์แรกกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขอเวลาให้ศิลปินเซตอัพสักครู่นึงนะครับ